Aloha, mu imelised sõbrad, minu nimi Kristel Lakshmi-Titt on tulemas eetrisse siis San Diegost ja õnnitlen teid kõiki 23. päeva puhul siis meie holistilise külluse katsumusest. Ja patsuta endale mõlema õla peale, kui sa oled kõik päevad läbi kuulanud ja ka harjutused läbi teinud. See on imeline, kuidas sa toimetad iseendaga, muutes sellega siis iseennast ja kõiki siis enda maailmas. Suurepärane. Ja täna saab siis olema meil küsimuste-vastuste voor. Olen Kristel Ra, olen külluse antropoloog, usun, et meis kõigis on olemas siis varjatud aarete laegas, ühenduses meie talentidega, mida siis aktiveerides aktiveerime oma holistilise külluse ja seejärel saame manifesteerida oma sisemised muinasjutud välisteks unistusteks meie tingimustel. Ja suur tänu, Kaupo Sõrmus on olemas, aloha, kui sa jõuad siia, siis kindlasti anna märku, et sa oled olemas ja kui on siis küsimusi, sa ei ole neid enne saatnud, siis saada kindlasti pärast siis ka siin kas kohe siis laivi ajal või hiljem. Ja nüüd on siis saabunud väga lahe küsimus. Alustan siis kohe kõige aktuaalsemast ja siin on siis niisugune lahe situatsioon, et kas oleks vaja siis teha suhteremonti, et kui on oldud siis 8-aastases segases abielus, kus roll on siis tugevalt vanemate ja vanavanemate mõju olnud. Praegu siis on lahutatud 2 aastat, 10 korrad, kus oleme kohtunud, siis on sellised nagu ei kunagi varem mõnusalt vabalt voolav olemine ja eriliselt siis kirgi küttev seks. Kuid mis siis edasi juhtub, kui mu partner jälle lahkub igapäevaellu, saabub ka see mõistuse tasand, kus teavitatakse, et see pole normaalne ja kõik on nii nõme, kui ollagi vähe annab. Ja minu avanemine toimus peale lahutust, kui ellu tuli raamat Emotsioonid, inimkonna suurim sõltuvus ja meie lahkumine oligi sellepärast, et polnud oma sisemise perega korda loonud. Minu hing ja vaim väga teadlikult armastavad teda, kuid kas ma peaks kõik jätma ja liikuma edasi või remondiga edasi tegelema. Ja elu on huvitavalt mind nagu kummipaelaga tema juurde tagasi viinud ja nagu olen proovinud uut suhet alustada ja tunnen, et minul on mingi asi, miks see on nii. Ja nüüd alati ja imeline, et Kaupo ütleb tervitused, mina avastasin eile selle võrratu kanali, aloha, Sirle Arder on kohal, Eha ja Bauer, aloha kõigile, super, olete olemas. Ja nüüd vastuseks sellele küsimusele, aitäh kõigepealt nii imeline isiklik küsimus, selle julguse eest sellist küsimust küsida. Ja alati muidugi, kui selliseid küsimusi küsitakse, nagu mingis mõttes inimene viskab siis endalt nii-öelda vastutuse ära või nagu palli siis teise nii-öelda aeda, et mis sa sellest arvad. Ja nüüd olenevalt inimesest peab olema siis väga ettevaatlik, et mis sealt nii-öelda siis tuleb, sest muidu mõnikord võidaksegi öelda, et näed, Kristel, sa ütlesid nii ja siis ongi pudru ja kapsad ja siis vastutus kõik minu peale, on ju. Nii et ma proovin siis väga diplomaatiliselt sellele vastata. Ükskõik siis, mis suhet me alustame, põhimõtteliselt esimene suhe, mis algab, on tegelikult, nagu ma ütlesin ka, minu enda suhe siis minu sisemise perekonnaga. Väga hea, taastus ilusti korras. Ja kui minu sisemise perega ühendust ei ole, siis loomulikult see inimene, kellega ma kokku saan ja temal samamoodi ei ole, siis on kohe sisemised pered on omavahel raksus ja sealt nagu mingit head nahka saada on üsna keeruline. Ja nüüd kui inimesed saavad kokku, siis esimene suhe tekib sisemise lapse, mõlema sisemise lapse vahel ja ka siis sisemise naise vahel. Et nagu siit ka küsimusest avaldus, et vaimselt ja hingeliselt ma armastan teda, et see ongi ja millega on probleem, on sisemised mehed ei saa omavahel nii-öelda siis hakkama, see ongi mõistused nii-öelda lähevad nii-öelda siis omavahel kaklema ja sealt ei tule nii-öelda siis head nahka. Ja nüüd point ongi see, et sellepärast ma nii väga soovitangi nii-öelda siis tegeleda selle sisemise perega, et te saate sisemise perega ühenduse ja kui sisemise perega on see ühendus olemas,
siis te teate ise, kes te olete, mida tahate ja sealt siis edasi luua. Et minu soovitus on mõlemal teie suhtes siis kõigepealt maha istuda, mõlemad vaadake see eelne, see avatud suhte nii-öelda siis ülekanne üle, defineerida, mis on sinu jaoks suhe üleüldisemas plaanis, mis on tema jaoks suhe üleüldisemas plaanis, mida sina sellelt suhtelt ootad, mida tema sellelt suhtelt ootab ja see on nagu hästi-hästi oluline detail. Et kui mina ja Maicel saime kokku, siis minu esimene küsimus oli ka, et mida sa ootad ja mismoodi sa näed, see nagu siis välja tuleks või mismoodi see sinu maailmas siis välja näeb. Ja mina ütlesin selleks ajaks 15 aastat siis olnud suhtest sisse välja kogu aeg erinevate inimestega. Et mina tean, et minul on vaja tugevat kuningat kõrvale, kellega ma saaksin koos luua. Et ma olen väsinud lihtsalt sellest, et mina olen see künn ja hobune ja kannan kõike siis selles tiimis. Ja Maicel ütles, et väga hea, mul on sarnane nägemus, mul on vaja tugevat kuningannat kõrvale ja samamoodi ma tahan koos luua sinuga, on väga tore. Ja nüüd ongi väga sageli luuaksegi siis ainult suhe nii-öelda siis kas sellel seksuaaltasandil või siis füüsilisel tasandil, aga nüüd see mees, sisemine mees, kes on ühenduses meie nii-öelda siis eesmärkidega, temaga ei räägita ja siis ongi, pannakse leivad ühte kappi ainult nende kahe alumise siis osa tõttu. Ja sisemine laps on siis ka ühenduses hästi seksuaalsusega, kuna tema on nii-öelda siis seal on mitmeid tasandeid, et see on alateadvuse ühendus ja see on ka siis see, et ta on tegelikult siis nii-öelda läbi seksuaalsuse nii-öelda sündinud, on ju. Ja nüüd, kui siis ikkagi ka, ütleme, sealt selgust ei tule, siis teine variant ongi see, et sa teed sellise harjutuse, kus sa paned silmad kinni ja kujutad ette, et okei, et kui me nüüd hakkaks nii-öelda siis reaalselt koos elama, mismoodi see siis välja näeb, mismoodi ma tunnen, kas 6 kuu pärast, kuidas mul tunne on, kas energiad on kerged, avardunud, vabanemas või on ikkagi niisugune raskus ja raske edasiliikumine. Aasta pärast, kuidas ma tunnen ja siis, kuidas ma tunnen 2 aasta pärast. Ja kui sa nüüd teed seda harjutust vähemalt 30 päeva, siis on sul üsna selge juba energiate tasandil nagu pilt. Teine asi, miks on ka see, et kui te läksite lahku, siis seks läks väga heaks, on see, et kui inimesed eraldi elavad, siis teie või siis on nii, et üks partneritest töötab teisel maal, on see, et teie polaarsused on nii-öelda siis omal platvormil ja polaarsused on nii-öelda siis paigas, see meesenergia, naisenergia. Kui paarid elavad koos ja ka magavad koos kogu aeg, siis polaarsused põhimõtteliselt sulab nagu üheks ja see polaarsus kaob ära ja sellepärast on ka see, miks väga paljudel, kes on pikka aega nii-öelda siis abielus olnud, kaob nii-öelda siis seksuaalne tõmme ära. Ja seda on nagu väga hea siis teadlikult ka tähele panna, et kui siis ikkagi see otsus tehakse, et ja, et saame uuesti kokku, hakkame koos elama, see dünaamika, kuidas see siis nagu toimub ja kuidas see siis nagu muutub ja mida siis teha, et seda siis hoida. Sageli ma soovitan ka inimestele, et me teeme aastas korra ikkagi niisuguse pikema puhkuse näiteks tööst, aga me peaks samamoodi tegema puhkuse oma suhetest ja eriti, kui sa oled abielus, siis oma partnerist peaks olema nii-öelda siis puhkus, mis iganes moel see on. Et näiteks, kui me olime Hawaii'l, siis Hawaii'l minul oli niisugune traditsioon, et ma läksin Waimea filmifestivalile, see oli kuskil 3-4 päeva ja see oli nii lahe reset, et ma olin nagu iseendaga ja toimetasin ja nii-öelda siis oma platvormile ja samamoodi väike nii-öelda siis polaarsuste tasakaalustamine ja paika saamine. Ja nüüd samamoodi väga teine tunne oli, kui Maicel oli sellel eelmisel suvel 6 aega siis Californias, kui mina siis Eestis olin erandkorraliselt, kuna isa just too hetk tal suri, siis kui ta tagasi tuli, see energia, mis meie vahel ka oli ja ka seksuaalne tõmme oli hoopis teine kui siis, kui me oleme kogu aeg koos. Ja see on lihtsalt füüsikaseadus, nii et selles mõttes ka on seda hea nagu teada. Ja nüüd, kui on ka hea veel mõelda, et kui võtta näiteks okei, et mis ma tunnen on minu pärand või mida ma tahan siin luua
ja kas see inimene minu kõrval sobib selle pildiga kokku ja kas tema nii-öelda siis pärand või mida tema tahab luua on sarnane. Ja fakt on see, et tore, erinevused nii-öelda tõmbavad, aga koos luua väga erineva inimesega on ikkagi väga palju raskem. Ja üks asi ka, mis ma kohe näiteks Maikeliga ära selgitasin alguses, oli see, et me oleme nii sobivad nii paljudel tasanditel ja nii loomulik. Kas või sihuke fakt, et me oleme mõlemad veeinimesed. Et see on lihtsalt teatud tüüpi karakter, kellele meeldib olla vee peal, vee all, vee sees. Ja seda tüüpi karakter toimetab elus ka teistmoodi. Ta voolab natukene rohkem, ta toimetab natuke teistmoodi ja seetõttu siis need teemad võivad avalduda sellisel kujul. Nii et point ongi see ka eilsest siis sessioonist lähtuvalt, et me peame rohkem teadlikumalt siis defineerima, mis suhteid me tahame ja kuidas me tahame ja siis olema ka piisavalt julged, et siis seda väljendada ja seda siis ka oma ellu vastu võtta täpselt siis nii, nagu meile sobib ja kuidas meile sobib. Nii et ma loodan, et see vastus oli piisav, andis piisavat nii-öelda siis natukene sihukest tegutsemist. Teega võib-olla see 30 päeva nii-öelda harjutus visuaalselt läbi ja siis anna teada, mis nii-öelda siis tulemused sealt on ja kindlasti oma partneriga siis ka rääkida, kuidas tema defineerib suhteid üleüldisemas mõttes, kuidas ta näeb siis teie suhet ja võimalusi ja tulevikku ja siis vaadata, et mis sealt nii-öelda siis võimalik on. Nii, Hiie Kärner on liitunud, Sirle Arder ja Anneli Ernits, aloha, väga tore, et olete siin olemas. Ja täna ma muideks, kui kellelgi on nüüd ka siis Moonika on ka liitunud, küsimusi kindlasti pange siia kommentaaridesse. Ja täna ma võtsin ka teile siis kaardid, siin on siis delfiinikaardid minu imeliselt siis sõbrannalt Marliisilt, kes teeb neid ja 3 keeles on siis nii-öelda sõnum taga ja siin on siis taga voolamise sõnum ja eestlastele voolamine on väga hea, söögi alla, söögi peale võiks soovitada. Ja Eestis voolamisega on natukene keerulisem, sest Eesti on niivõrd mentaalne maa, seal on sisemine mees valitseb Eestit suuremas mastaabis ja sellepärast ongi näiteks, kui ma olen Hawaii'l, seda valitseb sisemine naine ja seal on nagu voolamine, nii kui lennukist maha tuled, nii hakkab voolamine. Ja nüüd, kui inimesed tulevad Eestist ja nad ei tea, mis asi voolamine on, siis neil tekib esimestel 7 päeval võib tekkida päris kõvasti nii-öelda siis nina kinni, saba lahti, ta lihtsalt nii kinni oma selles raamistikus, mismoodi asjad peavad käima ja Hawaii'l need asjad nii ei käi. Ja ma näen, Aive Nõmmik on olemas, aloha, väga tore. Ja siis võtsin lisakaardi siis Vajana kaardipakist, väga ilus fulfillment kaart ja siin on siis sõnum, ma olen ilus, sina oled ilus ja elu on ilus. Väga ilus nii-öelda siis meeldetuletus. Ja mul on siin endal ka siis, kes on minuga isiklikult kohtunud, teavad, et mul on niisugune magic kotike, kus on siis erinevad niisugused väeküsimused sees. Ja ma täna võtsin siin ka mitmeid küsimusi teile ja 21 siis numbriga küsimus, mis on selleks vaja, et sa usuksid, et sa oled iseenda maailma looja ja siia võib-olla isegi siis lisada looja koos oma sisemise perekonnaga. Ja 2 on siis uue numeroloogias mees-naisenergiate selline tasakaaluenergia ja 1 on siis meesenergia, kokku pannes on 3, mis on sisemise pereenergia. Nii et kui sa sisemise perega hakkad looma oma maailma, siis hakkavad tulema teised võimalused ja lahendused. Nii et väga tore. Siis 28, mis siis, kui enamus sinu mõtted on kopeeritud sinu ümbrusest? Ja 2 samamoodi siis mees-naisenergiat, 8 on küllus, kokku pandes on 10, 1 on siis meesenergia, 0 on naisenergia ja see on niisugune kosmilise ühtsuse number uues energias. Nii et põhimõtteliselt, kui sa oled iseenda sisemise mehe ja naisega tasakaalus, siis need välised mõtted sind nii ei mõjuta ja sa paned ka võib-olla tähele, kui need hakkavad siis nii-öelda kiskuma valesse suunda.
Ja nüüd 55, kui iga 1000-miiline siis seiklus algab esimese sammuga, mis oleks siis minu esimene samm ja olen ma siis valmis juba täna tegema selle esimese sammu, et alustada oma siis uut seiklust. Ja väga imeline küsimus, et ma just siin panime Maikeliga uuesti üles siis järgnevad, see vist on kuus järgnevat kuud, siis 300 eurot siis kuumakse, et tulla Hawaii'le siis meiega novembris, et 7 kohta sinna veel on, et ongi näed esimene samm, mida teha. Ja 55 siis kokku panna on 10, jällegi siis seesama asi, kui sa nüüd võtad sellele 1000-miilile seiklusele kaasa oma sisemise naise ja sisemise mehe, sellest saab olema väga imeline siis seiklus suure tähega. Nii, ja nüüd paar asja veel, mis ma siis tooks välja, kui keegi siin, kes koha peal on, ei küsi. Ma näen, Kredi Tunder on ka tulnud, aloha. Üks asi on see, mis ma näen ikkagi Eestis on väga kõva nii-öelda siis asi ikkagi veel, on see, et me vabandame sageli. Ma olen selline või ma teen midagi sellepärast, et vot ma sündisin sellises peres või mul oli see sünnitrauma või mul oli see suhe, mis läks täitsa metsa või mis iganes. Need on asjad, mis on olnud, need on lood, mis on olnud, kuid nüüd on aeg keerata uus lehekülg ja mitte enam istuda nende vabanduste otsas, sest need vabandused on, nagu te sõidaksite autoga, teil on pidur peal ja käsipidur ka peal ja siis proovid gaasi ka vajutada samal ajal ja auto ei liigu mitte kuskile, võib-olla taguots natuke liigub üles, et siis tuleb vaadata need asjad nagu üle, kus oma elus sa veel vabandad, mis on siis need põhjused, mida sa siis ei tee. Et täna hommikul näiteks ka me Maikeliga tegime oma hommikuse jalutuskäigu, pärast võib-olla panen mõned pildid ka siia, tõesti väga ilus päikesetõus, palmid, ookean, surfarid ja siis oli kohaliku siis nii-öelda äriklubi nii-öelda siis hommikusöögi sihuke network meeting, kus siis see kohalik linnapea tuli kohale ja rääkis siis teemadest, mis siis praegu siin aktuaalsed on ja põhimõtteliselt võiks öelda, et kogu siis linna koorekiht, kes siis, kellel on ärid ja kes siin toimetavad, siis olid seal kohal ja tõesti ei mingit vabandust enam, et ma ei saa seda või teist minna välja, kohata inimesi, issand kui lahe nagu kogukond, mille me oleme valinud oma uueks nii-öelda siis pesaks siin ja maandumisplatvormiks ja globaalse ülesande siis lansseerimiseks ja nii sõbralikud, nii perekondlik, kohalikud siis vetelpäästjad olid seal olemas, kohalik politsei, kohalikud siis firmaomanikud, väga lahedad inimesed ja me läksime välja hommikul kell 7 siis jalutama ja peale seda jalutust siis oli see kogunemine ja nii tore on saada välja, ei mingeid vabandusi enam, lihtsalt lähed välja ja kohtud inimestega ja paned asjad liikuma. Ja juba seal olles ma tegin märkmeid, tuli mitmeid nii-öelda siis asju, mis tuli minule, et mida ja kuidas ma saaks panustada. Eile ma käisin ka kohalikus raamatukogus, kus tuli ka mitmeid ideid ja inspiratsiooni ja niimoodi see ongi, me peame välja minema selleks, et saada neid impulsse ja saada nii-öelda siis paremaks inimeseks ja toimetada. Ja teine asi, mis on Eestis hästi suur, on see, et me ikkagi kannatame, et see on see tammsaarelik värk läbi viha, valu ja vere ja higivalu ja vere, et ootame, et keegi annaks meile mingisuguse siis medali või auhinna selle eest. Ja see tuleb ära lõpetada, et see uus ajastus ei toimi enam, et me peame õppima väljendama oma vajadusi ja siis väljendama neid oma lähedastele, väljendama siis teistele samamoodi väga-väga oluline ja sellest muutub teie eluülesanne, teie elukvaliteet väga-väga palju. Ja nüüd üks asi, mida ma tahaks täpsustada siin, mis võib-olla natuke tekitas segadust, kui me rääkisime siin mina platvormis, siis see ei olnud mõeldud nagu, et siis see mina platvormil olemine, siin on siis nii-öelda kuidas öelda, nagu selline egoistlik mina platvormil olemine. Et see on tegelikult ikkagi nii-öelda
sa saad ühendust endaga, õpid enda eest hoolitsema, õpid väljendama seda, mida ja kuidas sa vajad. Ja kui sa hakkad seda tegema ja kui sa ei ole terve elu seda teinud, siis kõik, kes sinu ümber on, võivad hakata sulle alguses ütlema, et issand, sa oled siukseks egoistiks kätte ära keeranud. Aga kui sa teed nüüd seda sõbralikult, lahkelt ja austavalt, siis ei ole varianti, et need inimesed üldse hakkavad ütlema, et see on egoistlik, sest sa oled hakanud õppima, kuidas hoolitseda iseenda eest ja kuidas anda siis märku, mida ja kuidas sa vajad. Ja uues energias ma ei väsi seda siis küsimast, et või ütlemast et uue aja õnnevalem number 1 on enesekehtestus ja minu jaoks on see olnud põhimõtteliselt 22 aasta siis trip, sest väiksena tõesti pool oma elu ma olen põhimõtteliselt kikivarvastel kõndinud, et inimesi mitte ärritada ja siis mingil hetkel mul ka sai mõõt täis ja sain julgusega üheks ja hakkasin võtma sõna siis väga siis julgetel teemadel. Ja loomulikult, kui sa teed seda, siis tuleb ka väga palju vastupanu, sest inimesed on oma mugavates siis kas kannatuskonteinerites või kus iganes siis kinni või vabanduste ahelates ja sa ärritad neid sellega ja siis nad peavad muidugi ju vastu reageerima. Ja nüüd teine asi, mis ma tahaks just eriti naistele, aga ka meestele siis südamele panna, kui sa nüüd hakkad otsima omale siis uut partnerit ellu ja need kandidaadid hakkavad ilmuma, siis on väga oluline see, et ükskõik siis, kes kandidaadina ilmub, et ei ole kohe, et paned tal krooni pähe ja nüüd oled minu kõige, on ju. Et sa ikkagi katsetad ja paned nad proovile ja vaatad, kes nad on. Näiteks minu enesedeklaratsiooni üheks siis väljenduseks enne ka Maikeliga siis lõplikku siis kokkusaamise otsust oli see, et kellega ma kohtun, et siis enne kui seksuaalselt siis sügavamalt toimetama hakata, ma vähemalt teidin nendega 1, 2 või 3 kuud ja kui nad seal 3. kuu lõpus on ikkagi minu elus olemas, vot siis need on need inimesed, kellega ma tahan ennast seostada. Nad ei ole siis ainult seal suhtes minuga seksi pärast või ma ei tea, mis iganes muude asjade pärast. Ma tean, et nad on seal sellepärast, et nad austavad, armastavad mind sellisena, nagu ma olen ja tahavad just seda siis edasi uurida ja kasvada sellega koos. Ja see võttis päris pikka aega, et 15 aastat siis suhteid erinevatel siis maadel ka. Ja see ei olnud lihtne seda muutust teha, sest siis ma sain ka aru, et issand, kui palju mehi oli minu elus olnud lihtsalt sellepärast, kas nad siis olid kuulnud, et ma olin tantrat teinud või ma olin siis lihtsalt oma energiatega nii nagu teistsugune või kuidagi nagu külge tõmbav. Kui palju mehi oli siis minu elus ainult seksi pärast ja siis arugi saada, et okei, et see ei ole see, mida ma oma ellu enam tahan, et ma tahan tervet mind, et see mees võtaks tervet mind, armastaks tervet mind, mitte ainult seda ühte väikest osa. Ja see enesekehtestus siis suhtes iseendaga oli väga suur siis game changer, mis tegelikult ka tõi siis tegelikult Maikeli minu ellu ja sealt ka siis need muudatused suhte tasandil. Ja tänu sellele ka, et ma tegin selle enesedeklaratsiooni, tegin seal oma siis need nõudmised, et kui on abielus, siis abielulahutuse paber lauale ja siis edasi, et need katseaeg, siis need 5 lehekülge leping on ju, et vaadake see avatud suhete siis lindistus uuesti üle. Et see kõik lõi uue siis vundamendi ja see megatöö, mis ma tegin iseenda siis sisemise perega samamoodi läbi. Nii et väga-väga oluline. Ja teine suur asi, mis ma meelde tuletan, kindlasti tehke korduvalt veel läbi siis see delfiini meditatsioon. Ma panen selle uuesti tänasesse siis blogisse ka selle lingi, et saate siis uuesti, kes ei ole seda veel avastanud. Et see hästi aitab teie sisemist pere, aitab üldse tõsta teie vibratsiooni, muuta juba natuke ka teie DNA-d.
ja kui ka see tulemine Hawaii'le novembris on väga nii-öelda siis kutsuv, see on ka siis moodus, kust alustada nii-öelda toimetada sellega peale hakata. Nii. Ja nüüd viimastel päevadel on olnud siis meil väga põnevad seiklused, rääkisime rahamagnetitest, hirmust, vantraveeteraapiast, muudatuste kartmisest, julgusest, auratransformatsioonist, Hawaii seiklustest, avatud suhetest ja kui nendest teemadest või siis ka eelnevatest on veel küsimusi, ära siis ole arg, pane need siia kommentaaridesse ka isegi peale siis seda Facebook Live'i toimimist. Ja nüüd täna ma annan teile 3 väga põnevat nii-öelda ülesannet ja annan teile 24 tundi siis need ära teha ja kes selle siis kõige paremini ära teeb, valin sealt siis võitja ja võitja saab siis kingituseks raamatu Uue ajastu võlurite kursus, minu kirjutatud siis, kus on palju selliseid energiatrikke ja nippe, kas ja mida sa saad siis teha, et oma elu siis panna suuremalt ja väekamalt tööle. Ja kõigepealt ma sooviks, et sa teeksid siis väikese video, kui sa oled siis vaadanud nüüd siin mitmeid videosid, oled teinud ka siis kaasa mingeid asju, kuidas ja mida sa juba märkad, siis see holistilise külluse katsumus on sinus muutnud või sulle andnud taipamisi ja postitada see siis kas siia siis video alla või siis saata see mulle eraldi Messengeris, mitte pikem kui 5 minutit. Ja number 2 on, mis on sinu võtmeküsimus, millel oleks potentsiaali avada su elus uus peatükk. Et mina usun tõesti, et need küsimused on nagu PIN-koodid, mis võivad avada nii-öelda siis uusi nii-öelda siis varandusi sinus. Ja kuidas esitada küsimusi nii, et see ongi nagu sihuke nii-öelda universumi jaoks, see on kohe, ohoo, ma pean nüüd minema jooksma ja hakkama lahendama seda. Et väga-väga oluline nii-öelda siis mõtelda, kas ja kuidas see siis kokku panna, sa ei pea sellele vastama, aga just, et see siis hakkaks nii-öelda töösse pihta. Ja kui sa nii-öelda, näiteks üks näide, mis on väga tavaline, küsitakse, et mida ma saan veel teha, et rohkem raha luua oma ellu ja see on täiesti vale küsimus. Õige küsimus siis selle nii-öelda siis lähenemise kohalt. Millised on need eluülesanded, mis saavad praegu hakata täies jõus avalduma õigetes pakendites, õigete kohtade, õigete inimestega, mis hakkavad siis teenima mind ja minu ultimaatset unistust. Vot see on nüüd üks näide, kuidas nii-öelda siis see potentsiaali avamise küsimus kokku panna. Ja sina pane siis oma küsimus, et kuidas see siis omal moel kokku panna. Ja 3. küsimus, mis on sinu ultimaatne unistus, kui oleks mitte mingisuguseid piiranguid, ei rahalisi ega mingisuguseid, mitte rohkem kui 1 A4 lehekülg ja kirjutada siis, mida sa kujutad, mismoodi see elu siis välja näeks ja mis see siis endast ette näeb nii-öelda. Et väga tore. Ja ega siis midagi, vaikselt tõmbame otsad kokku, ma vaatan siin küsimusi, keegi pole otseselt siin pannud, aga suur aitäh sulle kohalolu eest. Homseks teemaks saab olema armastus, sisemine pere ja holistiline küllus. Väga oluline teema, mis vajab ka kindlasti adresseerimist mitme uue siis nurga pealt. Kui sa nüüd tõesti resoneerud väga paljude nende teemadega, mida ma olen siin jaganud, minu kui isikuga tundub, et on nagu lahe, sooviksid mind füüsiliselt ka Eestis olles näha, võib-olla isegi teha auratransformatsiooni siis ajavahemikus aprilli lõpust kuni siis juuni alguseni, siis anna teada, siis ma hakkan praegu kaardistama inimeste huvi ja 5. kuni 7. siis juunini olen ma praegu siis pannud ka, ma panen siia siis pärast ka need infod, nii-öelda siis väikese kevadretriidi Matsalu algallika keskuses, kus on siis see vantraveeteraapia basseinis ka sees ja teemade osas sa saad siis ise ka sõna sekka öelda, et saad sealt lugeda siis lingi pealt, mismoodi see siis täpsemalt käib. Ja lõpetuseks loomulikult sisemise pere coaching programm, mis algab siis veebruari alguses, eestlastele veel siis eritutvumishind 150 € kuu.
Kui sa soovid 4 kuud kõik korraga ära maksta, siis on ka erihind 500 €, võidad sellega 100 € ja see on tõesti üks elu suurimaid investeeringuid, mida te võite üldse endale pakkuda või teha. Et ma ise tõesti oleks soovinud, et keegi oleks midagi sellist pakkunud 13 aastat tagasi, et ma tõesti ei tea, kus ma siis omadega juba praeguseks oleks. Ja see tõesti aitab selgust saada, kes sa oled, kes sa ei ole, kes on sinu sisemine pere, kuidas nad saaksid toetada ja mil moel siis suuremalt siis oma eluülesandeid nii-öelda siis töösse panna. Nii et suur-suur tänu sulle kohalolu eest, toimetamise eest, kaasamõtlemise eest. Loe, vaata, jaga, hakka siis kanalite järgijaks ja kindlasti jaga seda siis oma seinal. Suur-suur aitäh ja imelise siis kohtumiseni juba homme. Aloha, mahalo ja näeme homme.